Hellcat. Hola a todos, aquí Boruto GG Nana en un nuevo video para el canal y hoy vamos a jugar Planeta Boruto, chicos. Y hoy estoy muy feliz y muy contento porque ustedes vieron ya que puse mi intro nueva, que ya la subí a YouTube y también ya la puse en el primer video. Si os gusta este fantástico título, si quieren que siga jugando esta fantástica serie, dejen un buen like, que no cuesta nada para las personas que no sepan. Dejar un like no cuesta nada. Una cosa que siempre he dicho y siempre diré, si a alguien le gusta alguno de mis videos, porque me han dicho que no le dan like a los videos ni se suscriben a algunas personas porque como decirles, porque les cobran. Pero por ejemplo, si a vosotros les gustan los videos que yo como comento, lo que hago cada día en YouTube, que cada vez más lindo, lo que necesito es que me den un buen like, chicos, para yo sentirme contento. No lo voy a cobrar, porque si a ustedes les gustan mis videos, yo no necesito cobrarles a vosotros. Vieron qué linda está mi mesa de encantamientos. Bueno, en el video anterior estuvo épica. Bueno, nadie en los comentarios me puso lo que les pedí que pusieran. Les pedí que me dijeran cuántos diamantes habían y eran 57, chicos. Para los que no sé, iba a sortear una PlayStation 4, pero bueno, como ustedes no me hicieron caso, no la sorteé. Bueno, hoy, si ustedes ven, Boruto, ¿tienes algo preparado para el día de hoy? No tengo nada preparado, pero tenía un pensamiento bastante amplio de lo que quería hacer. Y lo que quiero hacer hoy es una cosa decorativa. Boruto, ¿qué es eso decorativo? Quiero hacer, ¿cómo es que se llama? La fogata. La fogata que está nueva en el Minecraft, ahora quiero hacerla y ponerla en la parte de afuera. Estoy escuchando un esqueletito y una bruja. Perfecto. ¿Dónde está? Hermana bruja. Oh, what the fuck. Ja. ¿En serio? Oh, mira, está tirándome veneno, hija de tu puta. Oh, me han envenenado y un acá me está disparando. Wow. Muerto. Nice. A ver, que se me lía la cosa. Tengo un arco nuevo porque parece que en la nueva actualización eso se puede hacer ahora. Los arcos, voy a morir. No puedo morir. A un trocito de vida me he quedado, perfecto. Que sentí el esqueleto y dije, bueno, si no lo mato, después no puedo dormir. Así que vamos a ver cómo se hace la fogata. Ajá, aquí está. Necesitamos unos palos y madera. Perfecto. No tengo madera actualmente. Madera sin hacer. Es decir, la madera nuevecita de paquete. Entonces vamos a ver si en los cofres tengo madera, que creo que tengo. No sé, tengo que ver. Pero yo creo que tengo madera. Este no es el cofre de la madera. Ustedes vieron esta bolsita bella que hice aquí, que me quedó bastante bien, creo. No sé. Déjenme en los comentarios si les gustó. Aquí voy a poner 2 mesas de crafteo ahora. Les voy a picar ese carboncito que está ahí. Pero bueno, no sé. A mí me gusta que la gente lea los vídeos, que los vean. Bueno, ya la tenemos. Y que me comenten. Eso sí lo sé porque me han estado comentando en la gran mayoría de los videos que he hecho. Pues a ver, esto va a ser un lugar provisional, así que yo lo voy a poner aquí. No sé si ustedes quieren que lo ponga en otro lado, me lo dicen, pero yo ahora lo voy a poner aquí. Voy a picar un poquitico de esto y esto, y después acá. 1, 2, 3, 1 aquí. Perfecto. Muy bien, ahora cuando terminemos el vídeo voy a hacer... y para los que no sepan, lo que se agregó nuevo aquí porque en la versión anterior, esta no es la última, ya han puesto varias, se puede hacer esto. Tengo los chuletones preparados y todo. Se ponen así y se cocinan, chicos.
Así que como esto va a pasar bastante, si quiero hacerlo, ustedes vieron que yo hice como una casita de camping la otra vez que estuve jugando y que creé esto en mi serie con Esmeraldita. Pero no voy a hacer la casita de camping, voy a hacer como unos... Es como unas sillitas que hay en Minecraft, te lo saben. Son... parece que no están aquí o no tengo bastante madera para hacerlo. Son estas cosas. 4 chatas. Y ahora cuando vaya a lo mejor la comida ya está hecha. Pepito, a comer. Juanito, aliméntate. Y paso por arriba y no te quemo. Entonces pongo una aquí. Pongo otra aquí. Oh, verdad que quema. Otra aquí. Y otra aquí. Y es una cosita aquí donde cuando vengan los invitados de la serie, nada, vienen, se sientan aquí, cocinan sus chuletones, nos empezamos a hacer cuentos de historia de terror y dormimos tranquilos todos, desnudos en las casas de campaña. Que la casa de campaña lo puede hacer en un futuro. Entonces, chicos, otra cosa que quiero hacer, como ya ustedes están viendo, tengo la caña de azúcar para hacer los papeles. Papeles que voy a necesitar para hacer libros, los cuales voy a necesitar para elaborar la librería de la mesa de encantamientos que me va a hacer falta para poder craftear todo perfecto. Así que vamos a seguir picando todo esto acá, que tenemos bastante, pero la puse hace bastante tiempo. Y ya si necesito después hago más. Pero bueno, voy a intentar hacer todas las que pueda. Tengo bastante acumuladas, ya tengo 40 ya. Así que vamos a hacer bastantes papelitos. Papel. No, yo creí que me iba a dar para más papeles. A ver, que se nos monta una aliada aquí, pero a lo bestia. ¿Cómo es que se hacen? Espera. A ver, ¿cómo es que se hacen las librerías? Porque necesito saber cómo se hacen las librerías. Ajá. Necesito bastante madera y bastante cuero. Así que venimos por acá, el cuero creo que está por acá. No sé específicamente dónde está el cuero. Perfecto, está todo aquí. Vamos a ir dejando un poco de cosas aquí, después lo organizo bastante. Ustedes saben que después no organizo nada, pero bueno, el papel me lo dejo, que es muy importante. Entonces los libros ya los tengo, la madera me hace falta, así que voy a hacer un pequeño corte para buscar madera. Bueno chicos, después de talar tanto, tengo ya 64 de maderita, así que la voy a hacer. Actualmente no sé por qué bajé, si tenía que subir, pero bueno, es que ustedes saben que se me va la cabeza cuando grabo, un poco bastante. Así que aquí vamos a hacer bastante madera, no. Esto es lo que necesito hacer. Pero necesito hacer, a ver, ¿cuántos 10 libros voy a hacer? Porque me quedé sin papel. Bueno, para 4 estanterías. Malo del caso. No tenemos muchas estanterías. Hay un problema bastante gordo. Ese es el problema, que tenemos poquitas estanterías. Bueno, vamos a ver qué podemos hacer. Es que es bastante amplio esto. Y va a pillar, pero muy poco. Mira como si ven cositas así, como que está entrando así. El arco, a ver cómo me sale. Irrompible o no todavía. Necesito poner bastante. Pero ya eso ya vamos a dejarlo para el próximo episodio. Bueno, miren cómo se ve se ve desde este lugar nuestra micro o macro antorchita. Eh, Nuestra fogata, chicos. Si ustedes saben que se me va la cabeza, ya les vuelvo a decir de nuevo en el mismo video. Un bulto de enemigos ahí afuera. Tengo que ir a matarlo a todos los que pueda. Para ver si pido un poquitico de experiencia. Oh, rompí el cristal. Perfecto. Todos saben mi secreto. ¿Dónde está? Creí que se rompía. Si eso se rompe, me mato. Bueno, lo que sí puedo hacer, lo que me da tiempo a hacer ahora sí es el techito.
que lo voy a hacer normalmente y suavemente. Así que, si os gustan los videos, ustedes saben que tienen que dejar un buen like. Voy a dejar de hacer spam. Y en vez de tomarte el yogur, botas la tapa. Es lo que me acaba de pasar a mí. Puro con madera. Perfecto. Va a ser un puerto bastante raro. Ya lo verán. Pero va a ser mi puerto provisional. Esto ya es para el próximo episodio, ir a investigar un poco el mar. Entonces, a lo mejor está un poco feo, pero bueno, es mi creación. Ay, perfecto. Perfectino. Muy bien, esto lo quitamos. Entonces entramos por acá en el puerto así y nos subimos. Y al que le gusta, le gustó. Y al que no, se jodió. Entonces ponemos esto por acá. Maderina, maderina. Más maderina. Quiero hacer hasta un colegio para cuando traiga a Esmeraldita para acá, que ya se recuperó de su dolor en el pie. Por eso es que no estaba subiendo videos a YouTube. Pero creo que voy a comenzar a subir videos, no sé. No sé, ni le he preguntado tampoco. Llevo unos cuantos días sin hablar con él. Entonces, nada. Es solamente eso. Que es probable que él venga y entonces voy a hacer una escuela para juntar también más gente para esto. Entonces, eh, quitamos esto, esto, esto y esto. Y también para callarle la boca un poco a la persona esa que me dijo que pillaba las cosas del creativo, para callarle un poco la boca, lo que voy a hacer también después de que explore el mar, en el otro episodio, el más arriba, uno de estos aldeanos que andan así por el mundo así. Lo que me estás pidiendo son esmeraldas y no me das la oportunidad de intercambiarte esmeraldas. Bueno, las llamas me vienen muy bien. A ver si este tío intercambia lazos. No intercambia lazos, perfecto. Te vas un poco a tomar por saco porque no te voy a intercambiar nada. Entonces, hacemos esto acá. Quitamos un poco de pie de tierrita aquí. Está lloviznando. O lloviendo se podría decir también. Entonces ponemos esto acá. Así, así. Terminamos. Bueno, no. No está terminada, pero ya tienen la idea más o menos lo que voy a hacer. Organizar un poquitico esto aquí de una formita rarita. Le voy a caer, como ya le estaba comentando, le voy a caer la boca a esa persona. Voy a ir a una mina después del próximo episodio para, para picar una mina, un lugar ahí. eh, el que encuentre, el primero que encuentre. Entonces salimos a explorar y vemos si encontramos alguna minita. Si no la encuentro, lo dejamos para el próximo y así. Pero en Minecraft siempre hay minas y voy a encontrar diamante y le voy a caer en la boca a ese fucking tío. Bueno, a ver si lo encuentro, a lo mejor no lo encuentro y nada, es la suerte. En las minas lo que te encuentras es lo que voy a pillar. Así que, bueno, ya lo demás lo voy a hacer luego, porque ya tengo que terminar el vídeo. Así que voy a ponerme en tercera persona con la fogata. No, con la fogata no. Acá. Nos movemos aquí, tercera persona. Y bueno chicos, con estas enormes vistas de nuestra bella casa, terminamos el video de hoy. Espero que os haya gustado, dejen un buen like para que sigas viendo esta serie y nos vemos en la próxima. Bye bye.